Tuwidi mana mawonsono mavovokele wa Kristu. Nzambi kavonanga ko, Nzambi wayikadilanga, nkatu Nzambi, Nzambi. Kuna i dina vo, samu mu tewelo, mu tenge mukanda, suku tuwidi. Mambu mana mawonsono matele mu nkanda, tumene landa nkanda ku tenge. Luvuvamu tuta lomba, luvuvamu tuta, tufwete kala yeto mu bikonko bia bia. Kadi Nzambi kazolanga nini ko, Nzambi uzolanga zola, vo wiza nini na kwa kuya. Kadi tuwidi kinkulu kia tata Simon Kimbangu, idata ni ya unu, kia diambu diakala, na ngombe kituka, mama kanto. Mana mawonsono matuwidi, i makala ma ya Tanzania, i makala ma ya Tanzania. Tutewelo ku kinkulu tazaba diambu, vo Nzambi utuzolele. Kadi na zola kazolele Nzambi, makatwika Mfumu Yesu Kristu. Mfumu Yesu Kristu na nzila katuzolele, ndombe katulongola, tuba yina ni yina katulongola. Yesu tukamona, nsi ikolele luvuvamu. Yina mbote, luvuvamu lwiza, lwiza yakala, luvuvamu lwiza, lwiza yakala. Kadi Nzambi kazolanga nani ko, Nzambi zola, zola kufana, muna muna wo, muna kibidi, mana wo, muna kibidi, ka nkafu ko, ka nkafu. Mbote kakwikila kimana na mizwa. Nzambi katunga katikila, kimuntu mosi. Kadi kwa makanda mawonso ma nza, luvunu zi misu yi ntu. Kuna i dina vo, Nzambi katunga kitantu ko, Nzambi zola katunga. Na mbote kakala zola kutwala na kuwa mu kuiza musi. Kadi tutawa, tutamona, mawonso kabanga, bakolo Nzambi. Nsi ikolele luvuvamu. Kuna Nzambi kazolele, luvuvamu kalongele, bakala nsi eto. Kimana, kwa mvita, mana, mana, kwa mvita, kamungoza muntu kwa mvita, kuna kilongele, kile kulenga, kumona kieto mu mambu mo, kumkuta kulwala, kubata kulwala, kadi katambula kana manda, Yesu kungoza katala nzila kana. Bana bali vita kutu, mbote, bavita bo, sama mo, katambula ngulu. Muna tuna ni kiesi kafwana, kwa wawa tuwani, bali tuna nzila kufana na vita, basi kwa vita ko, balwa kwa kumba, kolo kolo ko, luvuvamu kala wa msheto, ya wonso kwa ko, kiesi ya toma, kamukitatu ko, kasuna zola kwa Nzambi, muna mukitensi. Mukulu ntangu ikwele, ntangu ikulu. Kadi baza bakwenda, kunjika bakwenda lukati. Eyele mama kasala kasala mama kasala mama. Bakwenda, unu. Mbazi nene kia, unu tina kutula. Utamona kuno wele kwa nene. Kansi ni ntangu zitwala, luwa yoko, neno tungani. Zezi ni mwa tungani. Unu zezi za sayi. Wale kama zezi. ya matondo kwa nge Tata Nzambi, muna Mfumu Yesu Kristo ye Mpeve ya Longo. Mfumu, ka tukweni ko tukwanisa, tusimba muna lendo lwaku, tutoka kuna kuna. Kwa nge tusidi vungu, kwa nge tusidi. Ni wa tulesa muna ko tulukala. Kana ko tuna kuna tatu. Ngulu kala ni ngulu sula mfumu mfunda. Ni usila kala wana kati. Wa makani ndinga. Sila ndinga wa sila ndinga kama makani nza. Wa sila kata ndinga. Makani matoka mambala ni sila ndinga. Bebo matuku nene nene, mosi matuku mosi nene nene. Bakala kwa makoko, kuna makoko. Kasa Kristo, ni ba Kristo, makoko tata mosi. Kwa kujua kuila, ya sa kujua. Tala kuvana, matuku, kuna kuna. Ni katilobe, ni kitangu, ni kitatu. Amen.